Basothukile abahlali balengingqi emva kokuxhwilwa kuvingcelwe amakhwenkwana amabini kule ngingqi. Lamakhwenkwe ekholeleka kuba aye aqatshulwe emizimbeni ze aseliswa iyeza ngenkani. Sibafumene beqatshulwe benxityiswe neempahla zamaxhwele. Oko efumanekile umntwana akakho kwimo eyiyo. Emva kokukhangelwa iintsuku lamakhwenkwe afumaneke endlini yexhwele, iintsapho zityhola amapolisa ngokungafuni ukuvula ityala. Uthi amapolisa wasabelanga ngokukhawuleza ngethuba beyokuvula ityala lokulahleka kwabantwana. Yiloo nto ke abahlali beye bayokuphula ifestile. Abahlali bathi baphila ngoloyiko. Sikhathazekile yaye sikhuselekanga ngoba ukukhangeleka ngathi lamakhwenkwe ebeza kubulawa kwenziwe ngawo amayeza. Amapolisa abambe amaxhwele amathathu. Abasola labaabo-3, omunye una 17 years, omunye una 24, omunye una 45 years bonke ba-practice njengeinyanga and bathumbe abantwana bayi-2 labo bebazama kubathwasisa ukuthi babe inyanga. Iintsapho zithi lamakhwenkwana adinga ululeko lwengqondo.